Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus yog. Zoo siab ntau uas hnub no kuv tau rov qab los ntsib peb nyob rau saum fuab saum cua, zoo siab kawg nkaus uas tsis muaj yam dab tsi zoo siab npaum li ntawd. Mas yog li ntawd kuv los coj peb kawm txog zaj uas yuav mus hais tshoob hais nyab uas yog zaj plaub rau lub sij hawm hnub no thiab. Mas yog li ntawd ua ntej zaj ob zaj peb ntawd kuv twb coj peb los mus tham txog qhov uas peb nug tub nug ntxhais tag zoo li cas lawm yom. Mas thaum uas tub ntxhais thooj yim tag lawm no ces thaum ntawd saib yuav ua li cas no na yom. Peb yuav los kawm thiab yuav los mloog seb thaum pib no mus txog thaum xaus seb zoo li cas. Thaum uas peb nug tau tub ntxhais thiaj teb lug thiab yeem tag lawm no ces peb yuav los hais yav lug no na yom. Kab txim ntawv loj saum no mas nws hais tias thaum ua tau tshoob no na yom. Ib yam li thaum uas peb mus ua tau tshoob lawm ces peb yuav tsum nrhiav tus laug neeg lossis nrhiav tus meej koob uas nyob rau tom niam txiv tog ntxhais no na yom. Qhov no ceeb toom rau koj yog ib tug tswv tsev lossis ib tug niam tsev lossis ib tug tswv cuab, nej yuav tsum tau ceev faj thiab nej tau paub hais tias tsis yog hais tias thaum uas tus meej koob tog tub tuaj es nej nrhiav tau tus meej koob nej cia li muab zos kiag tus meej koob ntawd rau luag na yom. Tog kuv hais li ntawd peb mus ua ntau ntau tshav ces nej muaj ib txhia ces nej kuj li ntawd, muaj txhia ces nej kuj paub thiab tab sis muaj txhia ces kuj tsis tau paub ces twb tsis tau nug tub nug ntxhais ces nej twb qhia tias tus meej koob yog tus twg rau peb tag lawm no ces qhov no xav hais rau nej cov ua niam ua txiv hais tias ua li no tsis yog no na yom. Nej nco qab ntsoov tias twb nug tub nug ntxhais tag lawm yog tias tub ntxhais thooj yim nej mam li lawv los nug, tus meej koob tog tub mam li los nug nej, nej mam qhia tias nej tus laug neeg yog tus twg ces nej mam qhia ces thaum ntawd nej mam nrhiav na yom. Mas yog li ntawd peb los nyeem phau ntawv no ua ke nyob rau lub sij hawm no na yom. Yog thaum uas ntxhais thooj yim lawv caw sawv daws haus ib lwm dej thiab tom qab ntawd laub ib khob dej civ rau niam txiv thiab. Nco qab ntsoov na yom, thaum uas peb caw tau, nug tau tub ntxhais thooj yim tag lawm ces peb yuav tsum tau laub khob dej civ rau niam txiv thiab nug niam txiv li no na yom. Thov saib niam txiv yuav cia leej twg los nyob saum rooj ua laug neeg, meej koob tog, ntxhais tog no na yom. Thaum ntawd peb nug tau ntxhais yees lawm ces peb tsum laub ib khob dej, peb nco qab ntsoov yog peb cov uas raug mus ua meej koob ces peb yuav tsum tau laub ib khob dej civ rau niam thiab txiv, thov nug niam txiv seb niam txiv tus meej koob ntxhais tog ntawd yog tus twg no ces peb mam li mus thov thiab mam mus nrhiav na yom. Nej nco qab ntsoov hais tias peb muaj ib txhia ces luag twb xub cob lawm tab sis qhov no tseem nej yuav paub tias yog tus twg thiab yog tus twg los nej yuav tsum tau thov niam thov txiv nej thiaj li tsis yuam kev na. Nco qab ntsoov, muaj ib txhia ces nej tsis ua li ntawd ces lawv qhia tag ces nej twb tsis mus thov li ntawd ces kuj yuam kev txawv rau ib qho thiab. Mas yog li ntawd peb yuav los mloog ua ke hauv no seb thaum uas niam txiv qhia lawm ces tus meej koob uas tog tub ntawd yuav hais li cas rau tus meej koob tog ntxhais na. Thaum niam txiv teb lug tias yog tug twg lawm, tug meej koob tog tub rov laub ib khob dej thiab civ rau tug uas niam txiv xaiv los nyob rooj ntawd thiab hais cov lug no: Kwv luag, los sis tuav nwg npe. Luag hais tias, Kev cai muaj ntau, tiam sis ua tsis tau, los thov zam lub txim thiab tsis muaj dab tsi, tsuas yog lo lug qhuas thov koj xwb lauj. Nco qab ntsoov thaum peb yog tus meej koob tog tub ces peb tsum tau hais cov lug li no rau tus meej koob tog ntxhais na, luag thiaj tsis pom qab tu siab rau yug thiab. Mas yog li ntawd peb thiaj li ua tau kom raws kev raws cai, peb sawv daws sib cog kawm kom peb sawv daws thiaj li sib paub hais tias yog li cas li cas na yom. Mas yog li ntawd peb yuav los nyeem ua ke tsaus ntxiv no na. Kab txim ntawv loj nws tias txhim kho kev tshoob kawg no yom. Mas tom qab ntawd tug meej koob tog tub rov laub ib khob dej rov civ dua rau niam txiv tog ntxhais tug meej koob thiab hais tias, Kwv luag, tuav nwg npe. Luag hais tias, Tsis tsheej tshoob los twb tsheej tshoob lawm. Yog li ntawd thov koj ua kwv luag mus pab ntxig nug rau niam txiv saib tshuav nyuag lug txeej lug xuam dab tsi no los niam txiv ho hais tuaj. Nim no peb tau tshoob tau kog lawm ces luag hais tias dub qhov twg peb yuav ntsuav qhov ntawd, ntuag qhov twg los peb ntxiv rau lauj. Nco qab ntsoov ne, peb yog tus mej koob, thaum uas peb nug tau tag lawm ces peb yuav tau hais cov lus no rau niam thiab txiv tog ntxhais tus mej koob. Yeej vim qhov lus no no ces vim tias yav tag los ib yam li tias seb ob thawj niam txiv ntawd no mas yog puas tau muaj kev sib cav sib ceg dhau los thiab puas tau muaj kev teeb meem ntawd yog nrov tsav, yog tias muaj no ces peb yuav txhim kho yog kho thaum no na. Cov lus no yog kho tej kev plaub kev ntug ntawd xwb. Nco qab ntsoov, peb yuav rov qab los mloog ua ntej seb thaum hais cov lus saum no tag nws tias ceeb toom yog ceeb toom li cas na yom. Ceeb toom, thaum no muaj kev tsis haum yav tag los niam txiv tog tub tau ua los hais tuaj, tiam sis nco ntsoov hais los ntawm kev hlub kev sib kho xwb, yog muaj ntau ces muab ua tsawg, yog muaj tsawg ces tsuas hais rau luag paub kom lwm zaug luag hloov xwb ces tau lawm. Xav kom peb cov ntseeg zam txim tsis txhob nplua. Thaum niam txiv hais tuaj yam uas muaj lawv los tug kwv tij uas nrog mus ntawd thiab tug mej koob yuav tau leeg yam uas raug thov los thov, yam uas raug kho los kho ntag. No yog nco qab ntsoov na, tug kwv tij uas peb yuav nrog, thaum sub thawj zaj ib thiab zaj ob kuv tias yuav tug kwv tij mus ntawm no yog, yog qhov ntawm no na. Nco qab ntsoov tias yog thaum uas raug tej teeb meem no lawm, tug kwv tij thiab tug mej koob uas mus ntawd, yog qhov uas raug thov ces tug kwv tij ntawd yuav thov thiab, raug kho ces tug kwv tij ntawd yuav kho thiab, raug leeg yuav tsum leeg kiag los thiab. Nej tsis txhob tes ua wb ua wb ua nyob tsam thaum uas ntawd ces luag niam txiv tog ntxhais luag npau tawg ces kuj tsis tau tshoob thiab no yom. Mas yog li ntawd peb mloog rau ntxiv seb qhov uas npaj mus rau rooj tshoob saib yog ua li npaj li cas no yom. Nyob rau nqe 3 no nws tias npaj rau rooj tshoob no yom. Mas yog li ntawd peb yuav noog zoo zoo seb thaum uas kho tej ntawd tag lawm tsis muaj lawm lossis muaj twb kho tej ntawd tag yuav kho li cas no yom. Yog niam txiv tsis muaj lug dab tsi lawm ces tug mej koob tub tog rov laub, rov hais li no rau niam, rau tug mej koob ntawd, ntawm niam txiv tog ntxhais mus ntxiv. Kwv luag, yog niam txiv tsis muaj nyuag lug txeej lug xuas dab tsi lawm no ces thov koj ua kwv luag rov mus ntxig nug rau niam txiv saib luag hais tias poj ua tseg yawm ua cia. Niam txiv kev npaj tsa niam txiv ntxhais mus ua neej kev noj haus lossis nyiaj txiag, saib niam txiv yuav li cas niam txiv ho feeb tuaj no yog. Thaum ntawd saib niam txiv xav, niam txiv xav xav kom tog tub npaj li cas nqi mig nqi no thiab lub nqi tshoob li cas niam txiv mam hais los. Thaum ntawd ces yuav tsum yog saib niam txiv yuav li cas ces niam txiv mam hais no na yog. Peb nyeem tsuas ntxiv, thaum hais sib haum rau rooj tshoob tag, yuav tau teem sij hawm saib thaum twg tuaj xaus tshoob yuav pes tsawg tus neeg tuaj xaus tshoob thiab saib niam txiv tub tog puas yuav tuaj rau thaum xaus tshoob. Nkawm tub ntxhais ntawd puas txaus yuav ua kev cai sib txig, tog twg yog tog npaj ua kev cai sib txig rau nkawd niam txiv tshiab no. Nco qab ntsoov hais tias peb mus hais tau lawm, peb tsum, thaum uas hais tau nqe noj nqe haus tag lawm no ces yuav tsum noog niam txiv na. Txawm yog peb twb paub npaum li cas los peb tsum noog niam txiv saib niam txiv yuav tsawg tus neeg tuaj. Muaj tej thaum no ces lawv kuj tsis yuav txaus neeg, tab sis muaj tej thaum feem coob 100% mas yog cov uas 90% qhov yuav kom txaus neeg, ho muaj 1% yog qhov yuav tsis txaus neeg xwb. Mas muaj 90% mas yeej yuav tsum yuav kom txaus neeg nkaus nkaus xwb. Ib yam li hais tias mus xya tug los yim tug lossis mus xya tsov yim, lossis mus cuaj tsov 10 no ces yuav tsum noog niam txiv saib niam txiv tias yuav cuaj tug tuaj yuav tsov 10 tug no lossis niam txiv tias nej tuaj xya tug tsov yim tug no los nyob ntawm niam txiv feeb es yuav tuaj tsawg tug no los nyob ntawm niam txiv hais tuaj, ces peb thiaj paub npaj thiab. Yog hais tias niam txiv tias tsis yuav no ces peb kuj tsis yuav thiab, niam txiv tias yuav ces peb tsum npaj li ntawd yog. Mas zaj plaub kuj los xaus li no lawm xwb. Mas yog li ntawd npaj siab txuas ntxiv peb yuav los mus nyeem nyob rau, los mus kawm nyob rau zaj tsib ua ke thiab. Tej nyuag zaj tsib ntawd ces tej zaum tej nyuag nqe noj nqe haus ntawd ces tej thaum cia saib yog tias haum nyeem ces kuv mam nyeem, yog tsis haum nyeem no ces kuv yuav tsis nyeem thiab yog. Mas yog li ntawd, vam tias peb sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab yog tias nej nyiam thiab nej leej twg xav kom paub ntau tshaj no ntxiv no ces nias tiv tam los yog subscribe, nias like rau kuv thiaj muaj zog ua rau nej, qhia rau nej sawv daws kom peb sawv daws thiaj tau paub ua ke thiab yog. Mas yog li ntawd kuv los coj peb kawm txog li no xwb, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.